Seidaw South India ne thu takei puni na. Hei khou khou train dungc kai tiki seng tak khou how ai nganvmei tuang scenery akhat howlouna Rajasthan kun nauna khou le Madhya Pradesh kanei tuang boundary khou e mi hei. Rajasthan titna tat tuan pat Madhya Pradesh tuang boundary hei tat kahow tha mei khou e how ai. Mi tuang bam hei srin tuang ram how ai. Ai sin nei khat guay da ra ngan film nam khang tat puni ning nunc tuang the. Mei hei bye bye mei tuang film khou bam tabui tabui bam mei khou hei kabam gay di ding e. Mpeyna zaucloumei ganv khou bam ga bam khang si e. Bam su ri rina hei hei train tuang lung khou namloumei tuang the mei hei. How ai chang e. Kabam hei zauc pian mak ge, kham kailou tha gay ni ki. Train kham kailou tha zauc pian rena zauclou ni tuang. Kabam gay gay pak kaning zauclou ni tuang. La, alai. Buk khou khat ta riu the. Buk khou khat ta riu the. Mi thuan ni thai nganvmei thuan di hui. O, khrui zauc khou sw. Kadi how de. Ai da. Journey tatmei nungai, di si. Na, zauc khou ni. Katangloumei, thayloumei, kathauloumei. Ni kumna zauc. Wai, view ta, lungmei na, lungmei, lungmei na, enjoy sw sa, se. Kum bam di tuang, ni tuang. Yo, same ta di ta. Siam ko tuang e. Wai, background noise hei gaymei the. Kazuang nunc ting khou dungc nuai thu. Zuang nunc ra khou dungc ta ra khou. Khou na kap bammei khwan chu da khou. Kara pei kummei ra khiang tiang tiang padatmei khwan chu da khou. Muang hu se chu hu. Kummei village kanna hei kanlana how ai. Kum ram how gay ta. Alai, alai, alai. Kandih ram how ai rui san. Kai lungc bammei ngai kai kalalouna siam lou nre how ai rui san. Dam ha. How ai nang na. Salou dat khang thay dam. Anga. Wonderful twmei ko ni. Madhya Pradesh. La, hei ding tho. Hei ding tho. How ai.